1941 ҫулта кӗркунне фашистсене малалла ирттерсе ярас мар тесе Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тума йышӑннӑ. Ҫак ӗҫе ытларах Чӑваш Енре пурӑнакансем хутшӑннӑ. Унта вӑй хунӑ тыл ветеранӗсене халалласа Хӗрлӗ тӳремре курав уҫӑлчӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ Нил Морозов 80 ҫул каялла Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тума хутшӑннӑ. Канаш районӗнчи Атнаш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ вӑл. 1941-мӗшӗнче Нил Гаврилович тӑххӑрмӗш класра вӗреннӗ. Кӗркунне пӗрремӗш чӗрӗк хыҫҫӑн ӑна тантӑшӗсемпе тата колхозра ӗҫлекенсемпе пӗрле Тӑвай тӑрӑхне ӗҫлеме янӑ. Наблюдательлӗ пунктсем пулнӑ, пӑхмалли пунктсем, окопсем те пулнӑ. Унтан унта пулнӑ танковый ров теҫҫӗ. Да, танк канав, танкӑсем малалла ан кайтӑр тесе питӗ чакаланӑ. Вӑл как раз ҫав танковый рова чакаланӑ ҫӗре ептелекнӗ. Ун чухне шартлама сивӗ тӑнӑ. 40-45 градусра ӗҫленӗ ҫынсем. Хӑшӗ-пӗрин ӑшӑ ҫи-пуҫ та пулман. Ытларахӑшӗ ҫӑпатапа ҫӳренӗ. Ҫавӑнпа чылайӑшӗн ал-урине тӑм илнӗ. Пичче тӑм илсе ҫакӑнта пӗтӗм пилӗк пуслӑх пек пилӗк пуслӑх пек мӗн тӑм илсе мӗн юхса мӗн тунӑ. Ун ҫине ним те пӑхман, пӗрмай ӗҫленӗ. Ӗҫлеме питӗ йывӑр пулнӑ ун чухне. Кӗрече пулнӑ, унтан носилка пулнӑ, унтан кувалда теҫҫӗ, питӗ йывӑр мӑлатук пекки питӗ кувалда теҫҫӗ ҫав пулнӑ, зубило пулнӑ. Шӑн тӑпрана лумпа ватса наҫилккасемпе йӑтнӑ. Республикӑра ун чухне кунсерен 80 ытла пин ҫын Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвас ӗҫе хутшӑннӑ. Виҫӗ уйӑхра вӗсем ҫав тери пысӑк ӗҫ тунӑ, 5 миллион кубла метр тӑпра чавса кӑларнӑ. Ҫав вӑхӑтрах 1970 ҫӗрпӳрт тата 80 ҫухрӑм окоп тунӑ. Ӗҫленӗ чухне пӗтӗмпе вӑйлӑ ҫынсем пулман арҫынсем. Пурте хӗрарӑмсем ытларах пулнӑ, ачасем, ҫамрӑксем пулнӑ, шкул ачисем пулнӑ. Вот. И ватӑ, ват ҫынсем, чирлӗ ҫынсем, ҫавсем питӗ нумай ӗҫленӗ. Курава килнӗ ҫамрӑксем тимлӗ итлерӗҫ ветерана. Вӑрҫӑ кашни ҫемьене пырса тивнӗ. Асатте-асаннесем фронтра тата тылра ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ. Паян вӗсен паттӑрлӑхне асра тытасси пирӗн тивӗҫ. Ман кукамай Ефимова Екатерина Ефимовна 24-мӗш ҫулта ҫуралнӑ Етӗрне районӗнче. Вӑл та Сӑр хӳтӗлев чиккинче хутшӑннӑ, 17 ҫулта пулнӑ. Ӗҫленӗ чух вара питӗ чирлесе те ӳкнӗ. Аран пулса госпитальте выртнӑ. Унта пуҫлӑхсем ун патне килсен ӗҫ ударник ятне парса чысланӑ. Хамӑн кукамай ятне асра тытатӑп. Пирӗн ҫемьере халь те ун пирки нумай калаҫаҫҫӗ. Культура министрӗ Светлана Каликова кӑҫал Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансене халалласа ҫулталӑк тӑршшӗпе тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттересси пирки каларӗ. Пухӑннисем курава хӗрлӗ хӑю касса уҫрӗҫ. Унта 19 плакат вырнаҫтарнӑ. Кунта хӳтӗлев чиккине тума йышӑнни пирки калакан документсене, ӗҫлекенсене ӑшӑ ҫи-пуҫпа тивӗҫтерме ыйтнӑ ҫырусене курма пулать. Ун чухнехи сӑнӳкерчӗксем чуна ҫӳҫентереҫҫӗ. Ҫавӑн пекех кунта хӳтӗлев чиккине тӑвакансен асаилӗвӗсемпе паллашма пулать. Питӗ нумай пӗлтӗмӗр эпир. Эпир ачасене хамӑр та каласа паратпӑр вӑрҫӑ пирки. Мантарасшӑн мар нихҫан та, хамӑрӑн та, ачасен те манмалла мар. Ман мӑн асатте, хамӑн асатте те вӑрҫӑра пулнӑ. Вӗсене те яланах асра тытатпӑр. Яланах ҫакӑн пек Ҫӗнтерӳ кунне кунӗнче те аса илетпӗр, ахаль те аса илетпӗр ӗнтӗ. Ҫакӑн пек ачасене те нумай каласа паратпӑр вӗсем пирки, вӗсен паттӑрлӑхӗ ҫинчен. Питӗ усӑллӑ пулчӗ ку. Эпир ҫакӑн пек хитре ҫанталӑкра уҫӑлма тухнӑччӗ. Шӑп ҫакӑнта тӗл пулу, курав пулчӗ. Пире ку питӗ кӑмӑллӑ. Курава хатӗрлес ӗҫе Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем хастар хутшӑннӑ. Кӳлемӗшре уҫӑлса ҫӳрекен кирек кам та паллашма пултарать унпа. Вӑл паянхи мирлӗ пурнӑҫа хаклама, вӑрҫӑпа тыл ветеранӗсене хисеплеме вӗрентет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Игорь Ульянов.